Ko ɗoo wonno seytinto. Wonno anndita jooni ko maninkaajo heɓi mi. Way ko ɗum woowi. Muusa e tun ɓe na, ko ɓiɗɗo maninkaajo. Pullo Fuuta ko groupeeji nayi. Groupe arano on, ko marɓe hakkil, miijitotooɓe, ɓe alaa feere. Ko ɓe haalooɓe naata on hinne kun. Haala wi tun kun waawi. Groupe ɗimmo on ka Fulɓe Fuuta ɓen, ko marɓe jawdi, ɓe alaa hakkil. Sa haali a inni ɓe waɗiree nii, ɓe na a ono sikkude ko fii mo janngi. Min mi janngaa, kono mi hettike. Groupe tammo on, ko menen ɓe Fulɓe Fuuta sikkuɓe no janngi. Pullo Fuuta janngay seeɗa, jonnee responsabilité tun fuɗɗo mefiyaade hay e neene mum. Ah oui. Je fasse attention, hein. Une vérité. Faut que je sois honnête. O doga communauté makko on. Mawɓe makko ɓe o watta ɓe ñanneeɓe, ɓe jonɗiɓe ɓe yaata ka fulawa. Ɓiɓɓe makko ɓe wonta ko tawata haanaano wonde. Groupe nayaɓo on, mo kelɗaa haa, ko Fulɓe Fuuta ɓen dan, ko ɓe innata secteur privé. Lagine o yaata banque mo tawa ton Pullo Fuuta hinaa soit premier maa deuxième décideur. Kono buuɗi maɓɓe ɗin hiɓe waawi commerçant ɓe, hiɓe mari. Alors, ko honno Pullo Fuuta waɗirta jooni fii ɓe marɓe hakkil, ɓe alaa jawdi, ɓe marɓe jawdi, ɓe alaa hakkil, haa ɓe yewta, ɓe fotta e tawa ko ɓe waɗay fii immintingol Fuuta Jaloo? Donc, mi faalaa yo yewtu en seeɗa, Monsieur Akumba, impact, non seulement o livre ɗoo ɗen, e communauté men on, e communautéji luttuɗi ɗin fii anndugol goonga, e ko honno ɗum nafitorta en. Assalamu alaikum. On accay hakke ko ɗenngal keccal woni e yewtude noppi mawɗi. Pellet wonno faljere waɗa e nder ko mi haalata kon. Kono on yaafo. Woy sila yewtude fii Pullo, min nay monotooɓe yo mono ɗo en fuɗɗaade. Way si ɓe monike, min annday ko haa honto ɓe kaani. On say si mi haaloy ko metti kon, wonno ɓe monoytaako. Kono yaafoto mi waɗa ko mi woowaa waɗde. Mi yii ɗo goɗɗo, mi anndaano mi taway mo ga. Ko wallunooɗo lan. Hita nde mi yahayno janngugol Maroc, hari mi alaa passeport, haa ñande mi voyagayno. Passeport an on hari no bloqué, o signaaka. Ko e 19 heures, passeport an on signa, mi embarqué e 20 heures. Ko Monsieur Sadou mi faalaa yo weltano duwano ɗon mo. Fii ɗum, mi anndaano mi tawa yon ɗon. Maa ɗum mi haalayno ɓuri ɗum. E fii ko lanndiɗon lan kon, min kadi mi lannditoto on huunde wootere. So on jonni journaliste yewtere, ko on heɓino jattugol micro on. Way sinaa ɗum o junnay. E fii o livre Docteur Aboubacar, mi janngi mo seeɗa, mi hoolaaki mi faami. Way anglais an on ɓowra. Tuma waɗoy version française on, o wonno miɗo tañini mi ɓurtoyay faamude. Mais yer ko mi sikki mi faami kon, ko piiji ndan mi hetti e mum. Livre on anndintini en fina tawa men on. Ko ɗum menen e français men innata us et coutumes. On fina tawa, si pullo anndaali fina tawa mum, haray ko maccuɗo. Ko honɗun woni maccuɗo? Mawɓe men winndunooɓe ɓaawo ɗoo, wano Ceerno Sammba Mombeya en, Ceerno Saadu Mo Dale en, Ceerno Aliw Ɓuuɓa Ndiyan, hiɓe yewta fii ko honɗun woni maccuɗo. Maccuɗo hinaa leñol, maccuɗo hinaa kurkeede nden tun. Maccuɗo ko majjuɗo. Si goɗɗo anndaa fina tawa mum, ko majjuɗo. Ɓe takki ɗon no wo mo majji, ko maa o juɗo, ko ɗum woni maccuɗo. Pellet le mo anndaa fina tawa mawɓe mum ɓen, ko maa o juɗo. Way haray o wuuray e hoore ko ɓe innata domination en français. Mi anndaa ko honno mi haalirta ɗum ɗon e Pular. E hoore njaaku. Finaa tawaa ko e hoore honɗun anndetee? Ko e hoore ɗemngal haalaangal, e hoore ɗemngal winndaangal. Fow no fottani wonndema, si tawii a annday finaa tawaa leñol, ko bee janngaa ko winndaa e maggol, maa heɗoɗaa ko haalaa e maggol. Ko ɗun non Docteur Aboubacar waɗi. Docteur Aboubacar no holli en e nder oo livre ko honɗun wonnoo organisation communautaire men on. Ko honno wuurirnoɗen, ko honno Fuuta wuurirnoo fewndo on seeɗa. Ko honno lamɓe ɓen wawnoo, ko honto lamɓe ɓen joɗɗintenoo, ko honto laamu ngun tigi tigi wonnoo. Pullo Fuuta si anndaa ko innetee organisation socio-politique mun on, haray miɗo tanƴinii ko o majjuɗo, haray mo laatii maccuɗo mo mi haali fii mun on. Ko hikkii ɗon, saa nde faal ɗon, haray na waawi. Ah, ok, parce que je n'avais pas compris. Ko hikkii ɗon, mo haali fii Fuuta théocratique, wano no docteur holliri ɗoo nii. Suddiiɓe mon onon wonɓe ga, e ɓiɓɓe mon onon wonɓe ga, way menen pellet Lagine ko men majjuɓe, mi haalno en non fii honɗun. Si tawii goɗɗo haalii fii ɗun ɗon, haray o hollii wonndema ɓaawo ɗoo nun mawɓe men ɓen hari no mari haqqil, hari hiɓe ɓe mari organisation, hari hinaa e jooɗiiɓe nii tun habbii yo sennde, ɓe heɓa geɓal wano no senndirtee jooni henndoɗen non. Hari ko ɓe senndooɓe. Awa, oo livre ɗoo, min miɗo tanƴinii ko honɗun wonata nafa makko, way si ko innetee impact, maa ko honɗun o sansoyta e men. Mi yi'i ɗoo diiwe no winndaa ɗoo. Buy e men ko inɗe ɗen tun anndi. Wonno non, si en janngii oo livre, en annday ko honɗun ɗee ɗoo diiwe inni. Way pellet, si mi lanndike ɗoo, miɗo ɓuri tanƴinaade haray itti mo ko baɓɓe. Si mi lanndike diiwal kollaaɗe ngal e nder Fuuta, ko honɗun signifie, ko honɗun woni valeur maggal, buy e men faljay. Si tawi non ɗon hooli en faljataa, na waawi heɗaade. C'était une terre franche. C'était une zone franche. Ko bonnuɗaa woo, si a dogii haa a naatii ɗoo, a laawike. Laamu ngun sustaama jokkutude. Ko ko haaldananoo fottana. E fii yawnugol yewtere an nden, no woodi ko aanini mi wonno ko oo livre ɗoo ittoyta. Ko ko saakiɗen kon, o innay lan jooni, onon son seenanooki ɗoo, nafataano on. Mais si mi inni ko ko saakiɗen kon, ko ko tawata pellet hiɗen saaki fii yo en wonu okkorteeɓe. Mi nana hino innee Lagina wonndema Pullo Fuuta waawataa gestion publique. Mi jala mi fanka. Fuuta théocratique ko organisation. Hari ko parti ɗiɗi woni ton, sina Alfaya. Ko Alfaya e Soriya. Ɗin partiji ko créete, on waɗaali taw convention mon on San Francisco ɗo, les États-Unis. Fuuta ko gila 1726 fuɗɗaa joɗɗineede. Sikki aɗa waɗaali convention mo. Votre convention, c'est 1776. Si tawi mi faawi. Goɗɗo innan mi wonndema Fuuta organisaaki. Ko enen fewndo ɗo woni organisaaki. Ɓeya no organisino. Ko ɗum non oɗo woni en anndintinde. Est-ce que mo annditii ɗum haray o heɓay nafa e mum? Miɗo tanƴinii haray nafa no e mum. O maaki ɗo fii Koli Tengela. Ɓe yewtuɗon e fii mum haray seeɗa. Ko mo anndi ko hitaande honde Koli Tengela deesidi laamagol? Ko honno yettete? Ko baa o yetta? Enen ɗoo fof ko hombo nani goɗɗo no innitiri Koli Tengela? Har non ko en haalu goonga. Hombo? En fof en ñiddin mo. Fii honɗum ñiddinanɗen mo? Fii honɗum? C'est le plus grand roi peul que l'histoire a connu. Après le décès de son papa, fewndo o yaadi e ben makko guerre. En 1512, ben makko wara. Onsay Fulɓe no piyee en Afrique de l'Ouest, ɗi royaume ji tosooki. Kono mo jogii sifaaji ɗiɗi, neene makko ko Keita yetta, kanko ko Ba o yetta. O décidi o vengeay Fulɓe ɓen. Ko ɗum waɗi haa o organise pillage, o laami ko ɓatti sept pays hannde, si on territoire senndaama. Fulɓe ɓen kañum haana anndude ɗum. Ko honɗum hawkanten ɗum? Fii o innaali Allahu Akbar, fii o juulaali. Ko majjere non. Miɗo tanƴini o livre natta en e nder finaa-tawaaji men ɗin. Ɗin finaa-tawaaji ɓurtay en wallude. Way ko ko hawkuɗen ɗi ɗo yawa ɗen. Pellet ko ko ɗi hawka yawa ɗen. Mi lanna e nder image ɗiɗi tinna. Pullo Fuuta hannde no waɗa hakkille e nder hoore. Sa haali ɗum, buy weltoo. Ko hoyde non. Ɗum duwaaka welteede. Hakkille e nder hoore, no wayi wa aaden mo anndaa ka suti, anndaa ka fuɗi. Ƴettee hakkille ɗen ka nder hoore. Noppi ɗin adda goɗɗum seeɗa, ɗe yaara ton, ɗe miijoo fii ko noppi ɗin addi kon. Ɗoo e ɗe anndude ko honno noppi ɗin tigi tigi addi, gite ɗen addi goɗɗum goo, ɗe yaara ton. Ɗoo e ɗe sernude ko gite ɗen addi kon, wonno meemi ko wuli maa ko ɓunni, ɗe yaara ton. Wonno ɗoo e ɗe gayde faamude ɗum ɗon, o waɗi goɗɗum ka honduko, hino lammi maa hino haaɗi, ɗe yaara ton. Ko non hakkille wayi nder hoore. Hakkille nder hoore no waya pulaaru ka nder fitaare. Ko nanngugol nduu salndu ɗoo accita, nannga nduu ɗoo accita. Huunde daraaki. Ɗum no duwaa accude. Point mo mi sakkitorta on tinna, ko ɗoo wonno seytinto. Wonno nganndita jooni ko maninkaajo heɓimmi. Way ko ɗum woowi. Muusa e tun ɓen, "Ah, ko ɓiɗɗo maninkaajo." Pullo Fuuta ko groupeeji nayi. Groupe arano on, ko marɓe hakkil, miijitotooɓe, ɓe alaa feere. Ko ɓe haalirɓe naata on hinne kun. Haala wi tun kun waawi. Groupe ɗimmo on ka Fulɓe Fuuta ɓen, ko marɓe jawdi, ɓe alaa hakkil. Sa haali a inni ɓe waɗiree nii, ɓe na a ono sikkude ko fii mo janngi. Min mi janngaa, kono mi hettike. Groupe tammo on, ko menen ɓe Fulɓe Fuuta sikkuɓe no janngi. Pullo Fuuta janngay seeɗa, jonni responsabilité tun fuɗɗo mefiyaade hay e neene mum. Ah oui. Je fasse attention, hein. Une vérité. Faut que je sois honnête. O doga communauté makko on. Mawɓe makko ɓe o watta ɓe ñanneeɓe, ɓe jooni ɓiɓɓe ɓe yaata ka fulawa. Ɓiɓɓe makko ɓe wonta ko tawata haanaano wonde. Groupe nayaɓo on, mo kelɗaa haa, ko Fulɓe Fuuta ɓen dan, ko ɓe innata secteur privé. Lagine o yaata banque mo tawa ton Pullo Fuuta hinaa soit premier maa deuxième décideur. Kono buuɗi maɓɓe ɗin hiɓe wawi commerçant ɓe, hiɓe mari. Alors, ko honno Pullo Fuuta waɗirta jooni fii ɓe marɓe hakkil, ɓe alaa jawdi, ɓe marɓe jawdi, ɓe alaa hakkil, haa ɓe yewta, ɓe fotta e tawa ko ɓe waɗay fii immintingol Fuuta Jallo? Ko ɗon woni problème o. Min si la marno moyen, hara la marno feere, mi ƴettayno docteur, min na mayi Lagine. Aage, yaltin livre ma o. Ko honno mi waɗiraynoo ɗum? Ko fii yo anndu combien de fois Fulɓe Fuuta ɓen añay mo jooni. Ceerno mo nenen mo si no feƴƴude ɓen na sulaarun kun no feƴƴude ɗa, ndaari kun. Ko fii yo ɗum. Min ko Gaawal mawɓe am ɓen woni. Jaaka ɓen naa fow waawi karamokoyaagal. Kono sa lanndike fii jaakaajo, ko nanta jaakaajo no ina, on ko karamokoojo on, si o décidi a maaya, a waalta. Hara ko fenaande. Ko honɗum waɗi si enen, ko Ɓe wonnooɓe ɗaanaade ɓe maaki ɗoo goo, ko no waɗi si tawii hara enen hiɗen ñiddindiri tun, haray ko aybindirgol tun, haray ko en ɗuytu ton fii mo. Hiɗen doit accude ɗum. Pullo Fuuta hay gooto wakkilaaki yo perdu jawdi mun ndin fii yo fulfulde daro. Micro. Eyi, mi gayna non jooni. Onon ɗoo fow ɗon jogii cuuɗi labaaɗi. Ka mi naati o sago an kon ɓoru suudu mi hoosida e mun Lagine. E cuuɗi mon ɗin fow ko kasooji. Ɗo anndi ko mbo sokaa ton? Ɓiɓɓe ɓe. Ko Ko ɗo muusata hara? Oh, no, miɗo ɗaɓɓude no mi. Ko pulaaku ngun sokaa ton. Ko pulaaku ngun sokaa. Cuuɗi mon ɗin fow ko ɗuma, ko kasooji pulaaji ɗin, pulaaku ngun no sokaa ton. O holli, ɓee ɗoo holli. Ko hombo e mon ɗoo mo jogii ɓiɗɗo annduɗo neuf diiweeji ɗin Fuuta Jalon jeenay? Hombo? Hara ko paykun wano oo ɗoo ni. Hombo? Hay menen, menen, so ɓe anndi. Ko hombo e mon artata e naɓiɗɗo mum on innan jaaraama? Ne me dit pas good afternoon, papa, how are you? I love you. Hombo? Ah, ono. Mi hewtii ka mon. Mi hewtii. Ko hombo e men ɗoo jooɗotoo taalana ɓiɓɓe mum ɓen? Hombo? Kaa mi accirni? E ndaare ɗoo, hay so tawi accirtaa ni, no raɓɓinire, puisque mi heɓataa ɗoo futuro. Ah, ɗum ko fii ɗum maɓɓe, ko fii ɗum maɓɓe. Alors, o livre ɗoo, min miɗo tanƴini, hiɗen duwa mo janngude. Hiɗen duwa mo janngude fii en yiɗaa livre on, ko haali kon. Jaaboɗen ko o winndi kon. Yeddondiren e makko. Hiɗen duwa mo janngude fii si hay on livre on no moƴƴi, innen no moƴƴi. Si moƴƴaa, innen moƴƴaa. Hiɗen duwa mo janngude fii en faamu ko winndi nder ton kon. Hiɗen duwa mo janngude fii en anndu tun ko honno Fuuta wonirnoo hanki, ko honno wonirnoɗen hanki. Kono non Pullo Fuuta no jogii défaut gooto. Bon, yerɓe mi ɓatti ɓe. Gunndo alaa. Si en fottii, en yewtii, nde ɓe yalta, hiɓe ƴettu, annduɗaa ko watta Lagine kon, nde ɓe accaaki. Ko watta Lagine kon, si ɓe, nde ɓe yalta, ɓe fuɗɗo. Allo, Alaji Kan, hannde ɗoo ko men yewti wondema Nord America fotti ton, wondema ɓe ɗaɓɓay mbuuɗi, ko wallitoren gaa fii en ittu ɗum ɗoo. Gunndoo boni, min ko mi janna political science, gunndoo alaa ka escalier je ka toilette ɗi. Gunndoo alaa ka téléphone. Donc en hakkilay fii en wattu marde gunndooji. Na gunndooji ɗin fow yewtetee yaasi, kono en hakkilay fii en wattu marde gunndooji. Haray ko anndintinɗaa men ɗoo wondema Timbo, hari gunndoo no waɗee ton. Labe gunndoo no waɗee, Fugumba gunndoo no waɗee, Ɓuriya gunndoo no waɗee, Daara Labe gunndoo no waɗee. Ɗum ɗon non ko annditinɗaa ɗum non kon no moƴƴi, on accay hakke mi junni. Si mi innama haalu, yo mi haalu fii Pullo wonde haray sago hara ko boxe, ko en waɗu ring taw si fuɗɗondiren. Kono non ko mi jilluɗo, ko ɗum waɗi. Merci.